Nditamva masiku 2 apitawo kunena kuti amene amapanga commission of inquiry, ma commissioners, ati asiriza ripoti lili ready ndipo akufuna akamuchite brief president, ndiye iye wakana, wanena kuti liwerengedwe kaye kuziko. Ndinaziwiratu kunena kuti this is utter nonsense. Ndinaziwiratu kunena kuti iyeyo akufuna aonese kapikicha kena kache ngati sakuziwa ma contents alipotiro, koma akuziwa. Akufuna abwatike Amalawi, aoneke ngati iyeyo ndi dolo. Kuteroko umenewu ndi uchisiru weniweni. Kunalinso bwino lipoti limene lijalo likati lisatuluke. Kunalinso bwino even commission of inquiry ikati isachitike, chifukwa zimene Amalawi amayembekezera si zimene zili mu lipoti zija. Kuteroko mwatengerapo advantage kunena kuti anthu amene mukuwakamba mu lipotiwo anamwalira, ndiye pa iwo okha sangapereke umboni. Ndafuna ndikuwuzeni kuti Mulungu akuyendereni mwapaderadera, Mulungu akuyendereni mwapaderadera, ndipo mudziwe kunena kuti siku la lero ndine munthu wokwiya kwambiri. Inu anthu amene mmazitenga kuti ndinu anthu ophunzira, mmatenga Amalawi ifeyo kapena kutitenga Amalawi ifeyo ngati ndife zisiru zanu, kutitenga ngati ndife agalu anu, kutitenga ife ngati sitimaganiza bwinobwino, ndife anthu osapita ku sukulu. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti what you are doing is you are doing a very big mistake. You are playing ndi maganizidwe ya anthu, mitu ya anthu, ma mind a anthu amene amaziwa kunena kuti uyo ndi A, uyo ndi B, uyo ndi 2, uyo ndi 11. So pano inu andale mukamakhala mukakhutakuta madeya anuko, mukadyaidya nyama zanuko, mukatengatenga ndalama zanuko, mukabayiba ndalama mboma muzimene zaphwekazo, musamatenge Amalawi ngati zisiru. Lipoti limene litinanena kale, wa Bakili Muluzi ananena, Mtanyiwa ananena, chisiru ine na madrama ine nanena kunena kuti lipoti limene ndi face cover kapena face saver. Akufuna amuseve munthu wina pamene tikudikirira chisankho cha 2025, chifukwa zimene zili mu lipoti zija, it is completely utter nonsense, chifukwa sizikanayeneranso kuuzidwa Amalawi iyayi. Mukanangouzana nokhanokha afuta mutapasana-pasana ndalama zanu, mukanangouzana nokhanokha, chifukwa zimene zili mu lipoti mujamo sizikuchita reflect china chilichonse. And Amalawi mwakhulupirira. Sinakuuzeni ine kunena kuti lipoti ili lizatulusa kunena kuti kunali chifunga? Si zatulukazi, koma simmakhulupirira. Zonsezi zachitika zija zachitika chifukwa cha uchisiru wa ifeyo Amalawi. Amalawi ndife makape kopsa. Timati tikaona wina chaka titulusira 1000, timanjenjera, kunjenjema, kunjenjemera, kuzikozera mkati, kumaona ngati ameneyoyo watulusa 1000 yo ni Mulungu. Vuto la Amalawi, tinafasa kwambiri, kufasa. Inu tangoganizani, ati kukanena kuti alipo ujeni, ndege ijayo itanyamuka, anthu oyendesa ndegewo sanafune kuziwa za weather. Kodi anthu ndege ikamanyamuka amayenera kuti akachite inquire kapena akachite kupempha kunena kuti tikufuna mutiuze kuti weather inali bwanji? Mmene ndege imanyamuka anatenganso msewu wina. Inu simungadabwe pamenepo kuti msewu anautenga chifukwa chani? Mmene zililimu, tidapereka ujeni mpata kuti ma family members akhale ndi madokota awo apange autopsy. Mufuna mumunamize ndani? Mukuona ngati ife sitiziwa kuti anthu amene ajawo munangoabwatika boza? Atafika ndi madokota awo, munawuza kuti aboma apeza kale madokota. Mukuona ngati sitikuziwa zonse tu? Ife tikuziziwa ndipo tikuziwa zambiri mwinanso kuposa inuyo. Tsopano musamatenge Amalawi ngati zisiru iyayi, Amalawi ngati ndi opepera, manena kuti aye president samaziwanso kuti Chilima wabwera kuchokera ku Korea. Are you really serious? Ndikuseka ngati zabwino ndithu. Inu, mmene alili vice president wa ziko, akachoke ndithu ku Korea uu kudzafika m'Malawi munomo pa 9 June, President Chakwera asaziwe? Akumanena kuti akomanso samaziwa kuti iyeyo akupita kumaliro chifukwa anali atachita delegate munthu wina kale. Uchisiru wa dziko la Malawi. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mizimu ya anthu amene wawa iwuse mumtendere, koma mopweteka kwambiri. Zimene zijazo sitizaziyiwala muno m'Malawi. Olo mutamanga anthu motani, mutaopseza anthu motani, koma ine ngati ine sindingazaope iya. Ine ndimanena chilungamo, chilungamo. Lipoti limene lija lizatuluka one day, ndipo lizakhala lipoti so credible. Ziko likangosintha ilili mpa 25 pano mu Sepitembala muno, ziko likangosintha, ndikupempha Amalawi, tiyeni tizapange commission of inquiry yeniyeni. Ndipo inu mabanja, musayembekezere chabwino kuchokera kwa afiti amene wawa kuti angatuluse lipoti labwino. Kodi inu mwayiwala kunena kuti Chakwera ali ndi malipoti awiri kale pa desk paja, la COVID komanso civil service? Mukuyiwalira inuyo kunena kuti kuna ali ndi malipoti amene akuwalephera kuatulusa? Ndipo lipoti limene linali lodabwisa kuti kodi lipoti ilili ili kapena commission of inquiry iyi yapambana motani, popeza iye uja akulephera kutulusa commission of inquiry inachitika lipoti la COVID komanso la civil service? Ama malipoti amene wali pa desk pache leroli, chifukwa chofuna kumuchita cover munthu wina, kumuyeresa munthu wina, lero anthu alandilandira ndalama, mwalemera kutereko. Imfa imene anthu ena ake alemera nayo koopsa, ena agula nayo manyumba, magalimoto, mafamu, imfa imene iyi. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti kunoko ndikunja, ili ndi ziko, Mulungu amaona. Popeza mukupanga izi chifukwa chokuti anthu anamwalira, sangayime pawokha ndikupereka umboni wa zimene zinachitika, koma kumwambako kuli Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo ndi amene ati ayendese chilungamo. Chilungamo chizaziwika ndithu, olo chichedwe chisachedwe, patalike pasatalike, koma chilungamo chizaziwika. Ndipo Amalawi, ndikufuna ndikupempheni konse kumene muliko, gwirani makolona, pempherani, mulipempherere ziko lanu, chifukwa kumene kukupita ziko ili, likupita ziko likuonongeka. Andale akutitenga ife tonse, kutitenga ife ngati ndife ma savage, makape, iwowo ndiye madolo. Andale akuona ngati iwowo ndi amene amacheza ndi Mulungu, ayandikana naye kwambiri. Komatu moyo ndi moyo, palibe wamuyaya. Ndipo nonse amene mukupanga zinthu zopusa muno m'Malawi, muzakumana ndi imfa yoopsa kwambiri. Even olo mutasakasaka anthu kuti muziyapha, muzipanga ziwembu zanu, even including me, ine kundipha lero sindingadandaule, koma chilungamo chake chizadziwika pamawa. Iniyo tangokhalani, muziba, muzipanga mapulani obera zisankho. Ndipo Amalawi, nzomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale kalembera wa MEC wasirizika, amene anali wesi kalembera wa zanzika amene anali wesi, anthu sanalembese. Ndafuna ndikuwuzeni kuti pakana leroto anthu m'mipandamo akulembesanabe, zachinsinsibe zikuchitika. Ndipo leroli ku mapulogalamu aboma apanga mapulogalamu ambirimbiri ofuna kuti azitengerapo chanzika. Kuchinamwali uko kunabwera pulogalamu ya MASAF zulo, ndikumachita kunena kuti aliyense obwera abwerese chanzika chake komanso abwerese chovotera. Akoperakoperapo manambala kumeneko, kukopera manambala okuti ati anthu alandire ndalama za MASAF. Ndikumadabwa kuti kodi ndalama za MASAFuzi zikugwirizana ndi chanzika? Ndalama za MASAF zikugwirizana ndi chovotera cha MEC? Kaye kaye mafumu athu ndi anthu omvetsa chisoni, makamaka aku Central Region, akumapita ndithu anthu kumene koko iyi. Koma Amalawi iyi, Amalawi pena pake mtundu wathu kandi mtundu wanji wa anthu? Ine ndimafunafuna Mulungu atangobwera siku ne akati azibwera kuti atitanthauzire kuti kodi mtundu wa ife ndi wa mtundu wanji, mtundu wa anthu okuti kumakhala ngati tilibe mitu, sitiziwa, sitiganiza. Ndithu munthu ungapite kwa mfumu ndikukatenga chovotera chako chija, amfumu ndikukoperapo nambala basi, ndikukupasa 1000, iwo aja ndikutenga zimene zijazo ulendo nazo kwa anthu a MCP. Kufika padera pena kungoyimisa galimoto, ukuona anthu akuthamanga kuzanena kuti, "Ah, ngati mwabwera tikuzapanga za mavotizi, ifeyo tili ready, nafenso tiguleni." Mtundu wa ife, mtundu wa anthu ovuta kwambiri. Kumachita kuona kuti chisankho chikuberedwa, anthu awa akupanga ma activities obera zisankho, koma a opposition alizi ndi awa anapita kuja ku nkhokwe kujako kwa chimanga kujako kumene anapeza kujako ku NFRA, anapeza zinthu zijazo. Koma ndithu basi kupitanso m'parliament ndikumaopa kulankhulaso. Mwina Sameer Suleman ndi amene anayima, kapena Jolobala ndi amene anayimatu. Jolobala ni mamuna tunaye payekhatu. Jolobala tunayenso samafunatu samafunatu za chibwanatu. Iye tu samafuna za nonsense, amangoyima pa chilungamo tu Jolobala. Koma zoona, a opposition muziwe kunena kuti zisankho izi ngati siziyenda bwino, siziyenda bwino chifukwa cha inuyo. Mwafasa kwambiri, mukukhala ngati simuliso pa competition iyayi. Kaya mukuopa kumangidwa? Ine ndimaona ngati ambiri inu mmaopa kumangidwa. Andale ambiri ni makawazi kwa basi. Ndi apa akukonzerani mapulani kuti ati afuna akumangeni nonse amene munapita ku NFRA chifukwa chokuti mwachita expose. Kodi nanga ena ife tikukuchitani expose, ife takulakwirani chani? Bwanji simukunimanga? Bwanji simmamanga wa Bakili Muluzi? Bwanji simmamanga Ntanyiwa? Bwanji ineyo mwatenganso nthawi osandimanga, popeza nafenso tikunena zomwezo za kuba kwanuko, uchisiru wanuwo? Afiti inuyo, anthu a satanic inu, anthu amankhwala inuyo, anthu akumazi inuyo, mukulitenga ziko lingati ziko lindi la amanu, kumatitenga ife ngati zisiru zanu. Ndifuna ndikuwuzeni kuti 2025 wina akhoza osakafikako, wina akhoza osakafikako, kupangapanga zonse koma osakafikako. Mulungu ndi woopsa kwambiri. Nakuwuzapo ni nthawi inache kuti ndikuona mtengo waung'ono ukugwesa mtengo waukulu, ndipo mtengo waukulu ukuchokapo pamenepo pampandopo, pakubwera mtengo waung'ono, kamtengo kakafupi. Siku zinja, siku zinja gwelembe. Ndalama zija zikuzija, chuma chija uchisiya. Kabereko ni kantengo kakang'ono, kantengo kakafupi. Mwina siumaziwa iwe, umaona ngati wakazala, koma katengoko ndi kakang'ono kachabechabe. The DC, mwana woopsa kwambiri amene anapasidwa mphaso yoona zakusogolo, the most dangerous and deadly child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.